7 de la noche, ya oscureciendo y seguimos trabajando aquí. Se sigue trabajando. Y así está quedando. Luego les voy a enseñar mi proyecto, que me quitó 2 noches de desvelo. Les contar todo lo que la odisea que tuve que pasar con este proyecto, que híjole, mucho trabajo. Paso del Norte. Le estaba diciendo ahorita a los chicos, como se ve tu esposa ahorita, es el trato que tú le estás dando. He dicho. ¿Qué me dijo, doctora Polo? Me dijeron la doctora Polo. Hola, para los que no me conocen, me llamo Ruth. Soy una viajera en su casa rodante. Pero en este momento tenemos etapas en donde llegamos a casa a descansar y empecé este nuevo proyecto, ya que esta decoración no me gusta porque es un tipo cabaña. La casa tiene piedra, tiene madera, entonces poco a poquito voy yo cambiando un poquito la apariencia para que se vea un poco moderna y no moderna. Bueno, aquí ustedes verán que estoy yo haciendo una prueba para poner hojas de yeso, o conocido como chirrot. Pues yo le hablé a el electricista, le dije, ¿sabes qué? Ven, tengo una idea. Y me hizo estos cableados. Por ese trabajo pagué $350. Son 4 switches que me va a poner, pero va a traer las luces, ya que voy a instalar luces de colores. Dentro de poco ustedes van a ver cómo va quedando mi trabajo. Aquí están las hojas de yeso, conocido como drywall. Quise tratar de usar esta varilla especial para las luces, pero no había necesidad. Inventé otro diseño que luego se los enseño. Bueno, empezamos a quitar las tablas, a poner las hojas de yeso, y aquí era como se veía antes. Ya las luces, todo lo empezamos. Bueno, me fui a Home Depot y encontré estas luces que me costaron $29. Estas no las compré, esta estaba dándoles una idea como ustedes las pueden usar. Aquí en Home Depot encontré diferentes tipos de cableados de luces, pero yo sigo con estas luces que son de 16 feet. Aquí me traje al gringo y lo puse a trabajar como mi asistente de compras. Bueno, llegó el experto que va a hacer las hojas de drywall y fuimos a comprar todo el material que él ocupaba. Nos llevamos 2 hojas de drywall, después regresamos por otras 2. Llevamos masilla y ustedes ven que se pega. Oh. Son 4 shells, 8 shells, y van como la mitad de esto. Vamos a ocupar. ¿Cuánto dijiste que era? A ver, se ocupa, son 4 que ya llevamos para los esquineros de metal. Llevamos 3 hojas para mi nuevo proyecto. Luego les digo cómo va a quedar. Ando trabajando con el maestro. ¿Qué más ocupamos? Listo, acá andamos buscando 2x4. Del más barato, porque va para adentro. No, pues ahorita no da el barato, todo está bien caro. Está bien amigo. Me emociono construir proyectos. Yo puedo pasar toda una vida remodelando casas. Esto me emociona a mí. Y acá con el maestro. Este clavo de un cuarto. El 70% está. Eso le dices ahorita. Todo lo que vamos a ocupar ahorita. Y cuando está así, está en descuento. ¿Este cuánto está? ¿Cuánto está este? 11. Estas son de $2. De 4 gastamos, oigan, en el material. Aquí está todo, miren, ahí está el precio. Acá andamos trabajando duro. Y está un frillazo. Y mañana va a estar otra helada. En Texas, ando en Texas ahora. Estoy en Hawái. Aquí andamos con el maestro, así le digo, el maestro trabaja para mí desde mucho tiempo. Aquí era un proyecto aquí. Aquí van 1, 2, 3, 4.
así. Pero aquí irían 3, pero del ancho como la madera blanca. Entonces los puse y dije, wow, me gusta el anchor. El anchor, abajo puedo poner una decoración más grande. En un futuro mandar a hacer unas cajoneras, pero por el momento estoy entre 3 shelves o 4. Ok, vean cómo se ve. Bueno, ahora ando trabajando con un hondureño. Sí, también ya tengo tiempo conociéndolo. Me hace varios trabajos en las casas que yo remodelo. Y miren, miren, aquí anda trabajando el hondureño. Es muy linda persona, muy respetuoso y lo admiro como él me admira a mí también, porque somos emprendedores, somos jóvenes emprendedores. Miren, así va quedando. Hicimos un truco, lo metí por ahí y lo sacamos por acá y lo vamos a conectar por ahí. No crean, tiene su chiste. Hacer cualquier diseño, remodelación, tiene su chiste, ¿eh? Pues les cuento que nos fuimos a Home Depot y quiero enseñarles mis luces de colores que van a estar en este nuevo proyecto que traigo. Así que le dije al gringo, ¿sabes qué? Arréglate que vámonos. Vámonos porque a mi esposo le da como claustrofobia estar en Home Depot. Le digo, bueno, él es mi chofer, me tiene que ayudar porque luego se queja de que no lo tomo en cuenta en nada. Bueno, aquí llevo todo este material que vamos a necesitar, que duré 2 noches que no podía dormir porque este es nuevo proyecto, nunca había puesto luces y estuve estudiando mi plan, así que espero y me salgan bonitas. Más adelante les voy a hacer más videos para hablarles sobre estas luces de colores, que se las recomiendo, son sencillas de instalar porque ya hice un estudio. No entendía cómo iban, me quebré la cabeza y pues ya, listo, vénganse conmigo. Ya vamos muy avanzados, ya hoy terminaron el Chirook de instalarlo. Mañana les hago otro video de cómo van a instalar las luces porque mañana viene el electricista. Y pues aquí les enseño más o menos cómo trabajamos el Chirook. Y me encontré estas luces, son los switch que tienen su secreto. Mañana les voy a decir cómo las va a instalar el electricista. Y aquí ya ando feliz porque ya veo el trabajo súper avanzado porque nos atoramos por falta de un material. Pero aquí anda ya mi maestro trabajando duro. Él es muy profesional. Y yo acá ando cantándole para motivarlo. Me aventé la de Paso del Norte. Y mi poli empezó a temblar porque le asustó mi voz. Como me operaron de la nariz y creo que mi voz ya se oye así como, ya no se oye tan ronca. Pero aquí está mi hermosa perrita acompañándome, es una adoración, la amo, es mi vida, es la hija que no pude tener por andar trabajando tanto, remodelando casa. Se me olvidó parir, nomás parí un hijo y ya se fue a la universidad. Así que me quedé con mis 3 perritos, como tener hijos. Y miren, pues aquí va mi... Me hubiera encantado hacer otro tipo de diseño aquí, pero es difícil cuando tienes tu esposo, que no quiere, que quiera así. No quería la piedra, la quería quitar, pero pues esa es parte de mi esposo, que él sí la quiso que la dejáramos. Y así vamos trabajando, mire. Así se trabaja en Estados Unidos. Mi nuevo invento va mejorando, miren, así está quedando. Vean la diferencia de café a blanco. Realmente esta casa parece una cabaña, pero no es una cabaña porque esta casa está localizada en un lugar hermoso con muchos árboles y más adelante les haré un video ya completo cómo quedan. Les voy a poner luces de colores. Síganme para que vean el final cuando quede completamente terminado.
Chao, gracias por verme. Bye.